Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi nih sama Aye Baron si ondel-ondel teman-teman. Teman-teman, di video kali ini ada drama ondel-ondel yang pengen pergi arisan. Kagak taunya dia kagak punya duit buat bayar arisannya. Lah apa gimana itu malah ngikut arisan. Lihat aja nih teman-teman. Aduh, gara-gara BBM naik nih, timbang beli kacang, kemiri, tahu sama tempe doang aja udah habis banyak bener dah. Puyeng aja jadinya. Mau masak apa ki bingung ya. Mendingan ngerebus air aja nih tong nih. Kembaliannya buat sekolah besok ya jajan ya. Nih tambahin lagi dah. Aduh, mama puyeng udah kagak ada duit lagi nih udah. Aduh. Ada Pumina. Pas bener. Nggak sia-sia. Ayo jauh-jauh muter nagiin uang arisan. Ketemu kita di sini. Iya Po Indun. Aduh. Inget aja lagi jadwalnya bayar arisan. Boleh didobel bulan depan kagak? Oh, no. Didobel bagaimana? Yang bulan kemarin aja minta didobel bulan ini. Wah, sekarang minta didobel lagi. Emang mau berapa kali ditundanya? Sekarang yang dapat nih, Po. Jangan begitu dong. Nah, itu dia, Po. Masalahnya ya kagak punya duit nih. Gimana dong? Loh, nggak punya duit tapi itu belanja. Iya, Po. Ini aja boleh ngutang di warungnya Mpok Siti. Waduh, gimana terus nih bayar arisannya? Ya udah deh. Daripada Aye kagak bayar arisan, Pan. Gara-gara Aye nggak punya duit, mending Aye tuker aja bayar arisannya pakai tempe sama tahu. Boleh kagak? Loh, bagaimana ceritanya? Masih bayar arisan pakai tahu sama tempe? Mau kagak? Ya udah deh sini, daripada kagak bayar arisan. Lah beneran ini, tahu tempe sampai pengen diembat juga buat nalangin duit arisan. Loh iyalah, daripada kagak bayar-bayar. Dah tega banget ya. Terus ntar lagi masak apa? Lah, lagian ikut arisan kagak bayar-bayar.